صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. وأقول سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وقال الشيخ علي الشاذلي رحمه الله تعالى: من أكل الحلال لان قلبه ورق وانار، وقل نومه ولم يحجب عن حضرة الله تعالى. ومن أكل غير الحلال قسا قلبه وغلظ وأظلم وحجب عن حضرة الله تعالى وكثر نومه. الحمد لله. Marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kepada Allah, yang mana dengan limpahan taufik hidayah kita bisa bertemu kembali, bersilaturahim kembali di tempat ini, di rumah ini yang penuh barakah, yang mana kita kembali rutinan kegiatan kita setiap malam Jumat, yaitu bersama-sama membaca surah Yasin, bersalawat, bertahlil, dan bersama-sama menuntut ilmu agama. Maka oleh karena itu, kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan dengan kita berkumpulnya di sini, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita pahala berupa surganya dan berkumpul dengan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin. Salawat serta salam tidak lupa kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, juga kepada para sahabat, kerabat beliau hatta ila yaumil qiyamah. Para alim ulama, para habaib, bapak-bapak rahimakumullah, kita sambung kajian kita masih di dalam bab واحذر أيضا من أكل غير الحلال, yaitu peringatan untuk memakan makanan yang tidak halal. وقال الشيخ علي الشاذلي رحمه الله تعالى. Dikatakan oleh Syekh Ali Asy-Syadzili rahimahullahu ta'ala, من أكل الحلال لان قلبه ورق وانار. Jadi ujar sidin, orang yang makanannya halal, yang mana perutnya itu terus terjaga daripada memakan makanan nang haram. Artinya yang masuk ke dalam parut orang tersebut hanya makanan nang halal. Nang haram yang syubhat aja dihindari, apalagi nang haram. Maka bahari para ulama-ulama yang ahli wara, yang memang hati-hati, sidin itu jika seandainya ada undangan, yang mana undangannya itu menyajikan makanan dari orang lain, maka saking hati-hatinya, makanan yang disuguhkan itu tetap dimakan, tetap sidin makan. Artinya menghormati orang. Tapi ketika sampai rumah, bukannya memadahakan orang tadi usahanya haram, kada. Tetapi ini bab hati-hati. Biar kita tuh waspada. Jadi bila sampai rumah habis makan di undangan tadi, Makanan yang ada tadi dikeluarakan lagi. Nah, itu bahari, urang bahari itu saking hati-hatinya, saking menjaga jangan sampai ada makanan nang haram masuk ke dalam perut kita jadi darah daging. Karena ngalih banar jar ulun semalam tu taubatnya ngalih banar. Nah, orang yang selalu menjaga perutnya daripada makanan nang haram dan ia memakan makanan nang halal saja, maka lana qalbuh, hatinya itu akan menjadi lemah lembut. Maksudnya hati lemah lembut itu gampang terharu, gampang nangis. Nangis karena apa? Karena dosa. Habis itu pulang bila misalnya terdapat orang lain lemah lembut, kada ada kasar sama sekali. Nah, itu tuh ciri-ciri orang nang makanannya halal. Wa raqqa wa nara, dan sesungguhnya hatinya itu selain lemah lembut akan terpancar cahaya-cahaya keimanan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walhasil, orang yang selalu makan makanan nang halal, hatinya itu kada karas, gampang menerima nasihat. Artinya, kalau sudah gampang menerima nasihat, berarti orang tersebut akan terhindar dari sifat sombong. Karena gampang menerima nasihat, kada pengarasan. Kalau sudah keras hati, dinasehati, ujar orang Banjar tuh mantul. Nah, kada masuk, lalu aja nya, masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Dinasehati keagamaan, ya pintarnya ikam jar menasehati aku, nah kan gitu. Nah, berarti orang tersebut karas hatinya. Wa qalla naumuhu, di samping hatinya tadi lemah lembut, bersinar dengan cahaya keimanan. Wa qalla naumuhu, guringnya sedikit. Nah, wong kita nih lah, sedikit-dikit guring. Kada guring sedikit, kada, sedikit-dikit guring. Amun kita tuh kaya itu. Baya besandarnya teguring. Nyaman banar mencari guring tuh. Karena orang bahari itu inya kada mau menghabiskan waktunya itu dengan banyak guring. Sudah sering ulun sampaikan kata Al-Imam Al-Ghazali, hampir ujar sidin separuh umur manusia itu dihabiskan hanya gasan guring aja. Guring tu kawalah kita ibadah, kan kada bisa. Makanya urang bahari itu lebih menyedikitkan tidur dan lebih mementingkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kayak kalau kita orang awam, ya, umpati saran dokter lah ibaratnya guring itu, ya, cukup ja guring itu sehari semalam itu 8 jam. Kada usah lagi ditambah-tambah. Ini menambah, guring jam 10 malam, bangunnya jam 8 pagi. Lawas banar sudah tuh. Kena siang guring pulang. Nah, jauh ibaratnya kita ibadah tengah malam bangun salat tahajud, minta ampun lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala misalnya. Nah, jadi ciri-ciri orang yang makanannya itu halal, wa qalla naumuhu, artinya guringnya itu sedikit. Kita kalau handak kuat bangun tengah malam itu, pian amalakan guring waktu qailulah. Waktu qailulah itu sekira-kira 1 jam sebelum zuhur. Kira-kira handak 2 jam kada apa jua pang. Tapi kalau bisa 1 jam sebelum zuhur, jadi misalnya, oh, zuhur jam berapa? Sejam sebelum zuhur guring dulu kita. Tapi ingatakan bangun. Jangan asar hanyar bangun. Ada ini kada handak maamalakan qailulah sebelum zuhur guring, sakalinya bangunnya maghrib. Nah, itu luar biasa lagi itu. Kebablasan. Harusnya kita kalau guring sebelum zuhur, jadi pas orang azan atau sedikit 5 menit sebelum azan bangun ai lagi. Nah, kalau bisa kita maamalakan itu, insya Allah pian kuat bangun tengah malam. Soalnya kita inilah, apalagi nang umur sudah 40 tahun, ya, banyaki ibadah ai lagi daripada menggawi gawian nang kada berfaedah. 40 tahun sudah. Ujar Nabi, barang siapa yang sudah umurnya itu 40 tahun dan amal baiknya tidak mengalahkan amal jeleknya, artinya banyak amal kada baik. 40 tahun sudah masih aja lagi bajoget-joget. 40 tahun masih aja lagi ke bundaran. 40 tahun masih aja lagi main mercon. Contoh nih, maka kada berfaedah jua tuh. Hak itu aja gawiannya. Maka itu kena pacangan sampai ke mati. Artinya kita bakal celaka. Jadi hati-hati dah sebila umur 40 tahun. Ulun ini sudah parak 40 tahun nih. Sisa 4 bulan lagi 40 tahun. Masih kawa lagi 4 bulan. Jangan jua itulah. Artinya kita umur ini kada ada nang tahunya. Bisa kalau umurnya misalnya ada yang 25 tahun meninggal sudah. Jadi kada perlu mahadang tuha. Pokoknya bila sudah 40 tahun target kita ampih dah beramian tuh. Kalau bisa. Atau bahkan sebelum 40 tahun. Kemudian lagi, walam yuhjab an hadratillahi ta'ala. Dan orang yang makan makanan nang halal, inya itu kada bakalan tahijab lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, di dalam segala kegiatan amal ibadahnya selalu ingat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala hingga menimbulkan kelezatan amal ibadah. Bila orang makanan yang halal, pasti membawa inya itu mengerjakan ibadah. Membawa orang tersebut ketuju melaksanakan ibadah. Bila kita makanan halal nih, maka pasti kita itu ketuju ibadah lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa? Karena kada terhijab lagi sudah. Artinya ketika ibadah itu komunikasi lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala nyaman, nikmat, kada ada lagi nang jar orang itu rasa bosan, pusang, dan lain sebagainya. Makanya buhan wali-wali itu, guru-guru bahari itu sidin, biar kaya apa ja garing, ditimpa musibah, ditimpa sakit, ditimpa penyakit, ibadah tu kada suah tertinggal. Ibadah tu kada suah tertinggal. Ulun ada sedikit, karena kita ini masih suasana haul guru kita, Guru Sekumpul. Ada sedikit. Ini cerita ini pasti dijamin kebenarannya. Langsung sanadnya lawan guru ulun, Guru Kiai Haji Muhammad Fadlan. Guru Fadlan ini sidin besepupu sekali lawan Guru Sekumpul. Mama Guru Fadlan ini badinsanak lawan abah sidin, abah Guru Sekumpul. Kuburnya pun satu komplek di keraton situ. Kalau pian pernah ke kubur abah guru, di situ pun ada kubur mamanya Guru Fadlan. Suah lah beziarah ke situ? Nah, mun kawa ziarahi jua abah sidin. Nah, jadi ujar guru ulun tuh, ketika Guru Sekumpul ini masuk rumah sakit di Surabaya sana. Nah, pas Guru Fadlan ini sidin sekolah di Bangil. Lalu akhirnya sidin ini dapat amanah dari Guru Sekumpul untuk mandanii, jar kita, mamalami guru di rumah sakit. Padahal guru itu habis operasi kah, kalau kada khilaf apa. Pokoknya di rumah sakit lawas pemulihan. Nah, ketika beliau dalam keadaan sakit, baimpus dan lain sebagainya, sidin tetap melaksanakan ibadah. Sembahyang tu kada tertinggal. Jadi bila misalnya sudah sampai waktu sidin handak sembahyang, dikiau sidin, "Fadlan," sidin, "ganii aku ke WC, handak babasuh dulu. Habis itu wuduakan aku. Ganii aku bawudu." Jadi sidin setiap waktu, belum lagi sidin ibadah yang lain. Tengah malam kena bangun tetap sembahyang, sembahyang tahajud. Padahal dalam keadaan sakit. Nah, bayangkan pian, dalam keadaan sakit aja. Karena apa? Karena memang orang yang kayak itu itu makanannya halal. Makanannya halal. Kadada sama sekali tercampur dengan makanan nang haram. Amun kita lah, hanyar salismaannya udah sembahyang dah. Hanyar beingusan nih. Aduh, aku beingusan sakit kepala aja. Kena jaga sembahyang dulu. Kalau kita tuh kayak itu. Orang kayak buhan sidin itu kada tahu urusan kayak apa. Semakin banyak dapat bala, semakin sidin ibadah banyak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi wajar aja. Kalau kita lah, ya mun kita kawa, kalau bisa ya sembahyang dulu, jangan sampai ketinggalan. Itu aja dulu. Karena insya Allah akan menambah ibadah-ibadah nang lain. Bila kawa kita mengamalkan seperti itu, insya Allah bertambah aja ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian lagi sebaliknya, ومن أكل غير الحلال قسا قلبه. Nah, sebaliknya bila orang ini ketuju memakan nang haram, pertama ujar sidin hatinya karas kajung. Karas kajung, sudah karas kajung pulang. Artinya dasar mantul. وغلظ, kemudian hatinya kasar. Ya, bahasa kita tuh pengasaran lawan orang. وأظلم, kemudian gelap. وحجب عن حضرة الله تعالى, lan orang tersebut akan dihijab, akan terhalang daripada hadrahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena semuaan ini akan bakalan dipertanggungjawabkan di sisi Allah. Makanan kita, harta kita, dan lain sebagainya itu pasti kena akan diperiksa. وكثر نومه. Nah, bila makan nang halal tadi sadikit guring. Nah, bila makanannya makanan nang haram, banyak guring. Nah, sebaliknya tuh itu. Nah, cuma bila orang tersebut memakan makanan nang haram lalu mengakibatkan dia banyak guring, ujar sidin, وذلك من جملة رحمة الله تعالى. Itu sebenarnya rahmat Allah. Pian neh ketuju makan nang haram, sekalinya ketuju guring. Tahulah itu rahmat Allah. Kenapa rahmat Allah? لأن أكل غير الحلال يحرق الأعضاء للمعاصي. Karena sesungguhnya orang nang memakan makanan nang kada halal, maka otomatis awaknya ini akan menggawi nang haram jua. Bila makanan kita nih, makanan nang haram masuk ke dalam parut, maka otomatis awak kita nih handak menggawi maksiat. Kan tanpa kita sadari. Nah, maka ketika kita misalnya makan nang haram, ternyata kita guring, banyak guring, itu termasuk rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa? Bila guring kawalah menggawi maksiat, kira-kira. Itu pertanyaannya. Makanya banyak guring itu bujur aja tanda kita makan nang haram tapi masih aja lagi dapat rahmat. Ayo pian bayangkan, Allah Ta'ala ini luar biasa, maha pengasih, maha penyayang. Supaya hambanya ini kada banyak dosa, makan haram tu kan berdosa sudah, tambah lagi maksiat, bertambah kada dosanya. Nah, supaya sidin menghindarakan hamba sidin nih, supaya jangan mengerjakan dosa, maka diguringakan banyak-banyak. Supaya sedikit dosanya, dosa nang haram tadi aja. Fayutlabu kullu udwin minhu ay ya'siya. Akhirnya bila banyak makan nang haram, awak kita ini akan menuntut kita untuk mengerjakan maksiat. Fayatafaddalullahu alaihi bin naumi liyurihahu minal ma'asi. Maka Allah berikan karunia kepada orang tersebut dengan banyak guring supaya inya itu kada manggawi maksiat. Han, rahmat Allah. Wa rahmati wasi'at kulla syai. Rahmatku tu jar Allah Ta'ala lebih luas dari apapun. Jadi la taqnatu min rahmatillah. Jangan sampai kita itu putus daripada rahmatnya Allah, berputus asa daripada rahmatnya Allah. Kalau ai misalnya makan haram, katuju manggawi maksiat, banyak dosa lalu putus asa, bah jar aku ni pacangan kada diampuni jua lagi dah oleh Allah Ta'ala. Baik aku gawi maksiat tarus ya sudah. Nah, itu ngarannya putus asa. Bahari ada kisah. Kalau ulun kada khilaf, zaman Nabi Allah Musa. Urang ini gawiannya pokoknya paling buntat dah sakampung. Tahulah pian buntat? Buntat itu dah, ngalih ai dah buntat. Buntat tu jar bahasa Indonesianya itu paling preman lah di kampung tu. Nah, inya ini hampir seluruh hidupnya dihabiskan untuk maksiat kepada Allah. Salah satu gawian maksiatnya yang paling besar adalah orang ini katuju membongkar kuburan orang yang sudah mati atau yang baru mati, kemudian kafannya diambil, kemudian nang mati ini banyak bebinian yang dianunya, lalu nang biniannya diperkosanya, sudah mati ya diperkosanya, ya masih. Bayangkan pian sudah dosa nang kaya itu, zina, membongkar kuburan, maambil kafannya pulang. Lalu akhirnya inya ini ketika sudah sampai 99 ikung inya mengerjakan nang kaya itu, sakalinya taubat, handak taubatnya, handak bataubat. Lalu akhirnya mendatangi seorang guru pemuka agama di dalam kampungnya tadi. Ketika sampai lalu diutarakannya lah, ni ulun guru ai handak bataubat nah. Maksiat ulun luar biasa nih dah rasanya, diampuni kah ya lah. Hadang lu jar sidin, jar guru tadi. Maksiat ikam apa? Ulun tu maksiat ketuju membongkar kuburan binian. Kapannya ulun ambil, biniannya ulun telanjangi, ulun perkosa. Uma sidin, berapa kali ikam melakukan gitu? 99 kali sudah jar. Bah, itu kadada lagi jar sidin ampunannya. Ikam tu pasti masuk neraka sudah. Karena itu pang tadi ngalih ai. Jadi nang si ahli maksiat ni mendangar kaya itu sariknya, bunuhnya orang tadi. Pas genap 100. Akhirnya dicarinya pulang siapa. Akhirnya ketemulah dengan Nabi Allah Musa. Ditanya seperti itu, jar Nabi Allah Musa, bila ikam bujur-bujur taubat, rahmat Allah itu maha luas. Taubat kita itu pasti akan diterima oleh Allah selama kita itu belum napas sampai hulqum. Ya lah? Di Quran kan dikatakan, "Falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idzin tanzurun." Kalau napas sudah sampai hulkum, kita melihat kena apa yang akan kita tempati kena di akhirat, apakah surga atau neraka. Makanya bila orang ahli maksiat nang dilihatnya neraka, lalu inya handak taubat, oh, ujar Allah Ta'ala, kada bisa lagi. Kada bisa lagi taubat karena sudah sampai hulkum. Kama annahu yatafaddalu 'ala ta'i'i bi aklil halal liyuqimahu baina yadayhi lailan wa nahara. Sebagaimana Allah Ta'ala juga memberikan karunia kepada ahli taat dengan memakan makanan nang halal, lalu guringnya jadi sedikit, agar dia itu bisa banyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi masing-masing ada hikmahnya. Nang guring sedikit gara-gara makan halal tadi, guring sedikit banyak ibadah, akhirnya bertambah ibadahnya. Nang banyak makan nang haram tadi, lalu banyak jua guring, maka dia disedikitkan oleh Allah Ta'ala untuk mengerjakan dosa maksiat. Wa qala Sayyidi Ali Al-Khawasi rahimahullahu ta'ala, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa-dosa kita, dosa ibu bapak kita, dosa jiran tetangga kita, dosa kaum muslimin muslimat juga. Mudah-mudahan segala hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah, khususnya hajatnya sahibil bait Bapak Mister sekeluarga segera dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga mudah-mudahan kita semua yang hadir di sini meninggalkan dunia ini dalam keadaan husnul khatimah, mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Demikian sedikit yang dapat ulun sampaikan, salah khilaf mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah wal afu minkum. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم تقبل واغسل واهد وبلغ ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم، وما هللناه من قول لا إله إلا الله، ما سبحناه من قول سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، وما صليناه وسلمناه على نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وغير ذلك من أنواع الخيرات في هذا البيت المبارك، هدية واصلة ورحمة منك نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة. نقدم ذلك ونهديها إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين. ثم إلى أرواح جميع الصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين المقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والساداتنا الصوفية والمحققين أينما كانوا وأينما حلت أرواحهم يا رب العالمين. ثم ثواب مثل ثواب ذلك مع مزيد برك وإحسانك، وخصوصا إلى روح شيخنا ومعلمنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني، إلى روح الشيخ محمد فضل الأشعري، وخصوصا إلى أرواح من اجتمعنا هنا بسببهم، إلى روح Bapak Kasiani وإلى روح الرحمن وإلى روح Suninggar. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم. اللهم اجعله فداء لهم من النار، وفكاكا لهم من النار، ونجاة لهم من النار، واشتراء لهم من النار، وحجابا لهم من النار. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اجعل الجنة مثواهم ومأواهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم أنزل الرحمة والشفاعة والنعمة على جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، ولا تهنا اللهم في غفلة، ولا تأخذنا على غرة، واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء أجلنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واحشرنا في زمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور. اللهم اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور برحمتك يا عزيز يا غفور. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة